Les Antiquités de Rome, Joachim du Bellay. Songe 1. C'était alors que le présent des dieux plus doucement s'écoule aux yeux de l'homme, faisant noyer dans l'oubli du somme tout le souci du jour laborieux. Quand un démon apparut à mes yeux, dessus le bord du grand fleuve de Rome, qui m'appelant du nom dont je me nomme, me commanda de regarder vers les cieux. Puis m'écria, « Vois, dit-il, et contemple tout ce qui est compris sous ce grand temple. Vois comme tout n'est rien que vanité. L'or connaissant la mondaine inconstance, puisque Dieu seul autant fait résistance, n'espère rien qu'en la divinité. » 2. Sur la croupe d'un mont je vis une fabrique de 100 brasses de haut, 100 colonnes d'un rond, toutes de diamants ornées le brave front, et la façon de l'œuvre était à la dorique. La muraille n'était de marbre ni de brique, mais d'un luisant cristal qui du sommet au fond élançait 1000 raies de son ventre profond, sur 100 degrés dorés du plus fin or d'Afrique. D'or était le lambris, et le sommet encore, reluisait écaillé de grandes lames d'or. Le pavé fut de jaspe et d'émeraude fine. Ô vanité du monde! Un soudain tremblement, faisant crouler du mont la plus basse racine, renversa ce beau lieu depuis le fondement. 3. Puis m'apparut une pointe aiguisée, d'un diamant de 10 pieds en carré, à sa hauteur justement mesurée, tant qu'un archer pourrait prendre visée. Sur cette pointe une urne fut posée, de ce métal sur tous plus honoré, et reposée en ce vase doré, d'un grand César la cendre composée. Aux 4 coins étaient couchés encore, pour piédestal 4 grands lions d'or, dignes tombeaux d'une si digne cendre. Las, rien ne dure au monde que tourment, je vis du ciel la tempête descendre, et foudroyer ce brave monument. 4. Je vis, haut élevé sur colonnes d'ivoire, dont les bases étaient du plus riche métal, à chapiteaux d'albâtre et frises de cristal, le double front d'un arc dressé pour la mémoire. À chaque face était portraite une victoire, portant elle au dos avec habit nymphal, et haut assise y fut sur un char triomphal des empereurs romains la plus antique gloire. L'ouvrage ne montrait un artifice humain, mais semblait être fait de cette propre main, qui forge en aiguisant la paternelle foudre. Las, je ne veux plus voir rien de beau sous les cieux, puisqu'un œuvre si beau j'ai vu devant mes yeux, d'une soudaine chute, être réduit en poudre. 5. Et puis je vis l'arbre dodonien sur 7 coteaux épandre son ombrage, et les vainqueurs ornés de son feuillage, dessus le bord du fleuve ozonien. Là fut dressé maint trophée ancien, mainte dépouille et maint beau témoignage de la grandeur de ce brave lignage, qui descendit du sang dardanien. J'étais ravi de voir chose si rare, quand de paysans, une troupe barbare, vint outrager l'honneur de ces rameaux. Jouit le tronc gémir, sous la cognée, et vit depuis la souche dédaignée se reverdir en 2 arbres jumeaux. 6. Une louve je vis sous l'antre d'un rocher, allaitant 2 bessons je vis à sa mamelle, mignardement jouer cette couple jumelle, et d'un col allongé la louve les lécher. Je la vis hors de là sa pâture chercher, et courant par les champs d'une fureur nouvelle, ensanglanter la dent et la patte cruelle, sur les menus troupeaux pour sa soif étancher. Je vis 1000 veneurs descendre des montagnes, qui bordent d'un côté les lombardes campagnes, et vide, sans épieux, lui donner dans le flanc. Je la vis de son long, sur la plaine étendue, poussant 1000 sanglots, se vautrer en son sang, et dessus un vieux tronc, la dépouille pendue. 7. Je vis l'oiseau qui le soleil contemple, d'un faible vol au ciel s'aventurer, et peu à peu ses ailes assurées, suivant encore le maternel exemple. Je le vis croître et d'un volet plus ample, des plus hauts monts la hauteur mesurée, percer la nue et ses ailes tirer, jusqu'au lieu où des dieux est le temple. Là se perdit, puis soudain je l'ai vu, rouant par l'air en tourbillon de feu, tout enflammé sur la plaine des cendres. Je vis son corps en poudre tout réduit, et vis l'oiseau qui la lumière fuit, comme un vermeil renaître de sa cendre. 8. Je vis un fier torrent dont les flots écumeux rongeaient les fondements d'une vieille ruine.
Je le vis tout couvert d'une obscure bruine qui s'élevait par l'air en tourbillon fumeux, dont se formait un corps à sept chefs merveilleux, qui ville et château couvraient sous sa poitrine et semblait dévorer d'une égale rapine les plus doux animaux et les plus orgueilleux. J'étais émerveillé de voir ce monstre énorme changer en sans façon son effroyable forme, lorsque je vis sortir d'un antre si tien ce vent impétueux qui souffle la froidure, dissiper ses nuaux et en si peu que rien s'évanouir par l'air cette horrible figure. 9. Tout effrayé de ce monstre nocturne, je vis un corps hideusement nerveux, à longue barbe, à longs flottants cheveux, à front ridé et face de Saturne, qui, s'accoudant sur le ventre d'une urne, versait une eau dans le cours fluctueux, allait baignant tout ce bord sinueux, où le Troyen combattit contre Turne. Dessous ses pieds, une louve allaitée, deux enfants sa main dextre portée, l'arbre de paix, l'autre la palme forte. Son chef était couronné de laurier, Adam lui chut la palme et l'olivier, et du laurier la branche devint morte. 10. Sur la rive d'un fleuve, une nymphe éplorée, croisant les bras au ciel avec 1000 sanglots, accordait cette plainte au murmure des flots, outrageant son beau teint et sa tresse dorée. Las, où est maintenant cette face honorée, où est cette grandeur et cet antique lot, où toute heure et l'honneur du monde fut enclos, quand des hommes j'étais et des dieux adorés. N'était-ce pas assez que le discord mutin m'eût fait de tout le monde un public butin, si cet hydre nouveau, digne de sang Hercule, foisonnant en sept chefs de vices monstrueux, ne m'engendrait encore à ses bords tortueux tant de cruels Néron et tant de Caligule. 11. Dessus un mont, une flamme allumée, à triple pointe ondoyait vers les cieux, qui de l'encens d'un cèdre précieux parfumait l'air d'une odeur embaumée. D'un blanc oiseau, l'aile bien emplumée semblait voler jusqu'au séjour des dieux, et dégoisant un chant mélodieux montait du ciel avec la fumée. De ce beau feu les rayons écartés lançaient partout 1000 et 1000 clartés, quand le dégoût d'une pluie dorée le vint éteindre au triste changement. Ce qui sentait si bon premièrement fut corrompu d'une odeur sulfurée. 12. Je vis sourdre d'un roc une vive fontaine, claire comme cristal aux rayons du soleil, et jaunissant au fond d'un sablon tout pareil à celui que Pactole roule parmi la plaine. Là semblait que nature et l'art eussent pris peine d'assembler en un lieu tous les plaisirs de l'œil, et là soyait un bruit incitant au sommeil, de 100 accords plus doux que ceux d'une sirène. Les sièges et relais luisaient d'ivoire blanc, et son nymphe autour se tenait flanc à flanc, quand des monts plus prochains de faune une suite. En effroyable cri sur le lieu s'assembla, qui de ses vilains pieds la belle onde troubla, mit les sièges par terre et les nymphes en fuite. 13. Plus riche assez que ne se montrait celle qui apparut au triste Florentin, jetant ma vue au rivage latin, je vis de loin surgir une nacelle. Mais tout soudain la tempête cruelle, portant envie à si riche butin, vint assaillir d'un aquilon mutin la belle nef des autres la plus belle. Finablement l'orage impétueux fit abîmer d'un gouffre tortueux la grande richesse à nulle autre seconde. Je vis sous l'eau perdre le beau trésor, la belle nef et les roches encore, puis vis la nef se ressourdre sur l'onde. 14. Ayant tant de malheurs, gémis profondément, je vis une cité quasi semblable à celle que vit le messager de la bonne nouvelle, mais bâtie sur le sable était son fondement. Il semblait que son chef touchât au firmament, et sa forme n'était moins superbe que belle, digne s'il en fût oncle, digne d'être immortel. Si rien sous le ciel se fondait fermement. J'étais émerveillé de voir si bel ouvrage, quand du côté de nord vint le cruel orage, qui soufflant la fureur de son cœur dépité, sur tout ce qui s'oppose en contre sa venue, renversa sur le champ d'une poudreuse nue les faibles fondements de la grande cité. 15. Finablement, sur le point que Morphée plus véritable apparaît à nos yeux, fâché de voir l'inconstance des cieux, je vois venir la sœur du grand Typhée, qui bravement d'un morion coiffée, en majesté semblait égale aux dieux, et sur le bord d'un fleuve audacieux, de tout le monde érigeait un trophée.
Saint roi vaincu gémissait à ses pieds, les bras au dos honteusement liés, l'or effrayé de voir telle merveille. Le ciel encore je lui vois guerroyer, puis tout à coup je la vois foudroyer, et du grand bruit, en sursaut je m'éveille. Au roi. Le grand César, qui les Césars honore, fut de son gendre et du Sénat vainqueur, pour avoir eu de ses soldats le cœur, témoin Crassin et mille autres encore. Le grand Henri, que son siècle décore, sœur de la foi du François belliqueur, rabaissera l'espagnole vigueur, malgré l'effort du César demi-mort. Ô prince heureux, ceux-là qui sont vivants, pour ta grandeur mille morts poursuivants, devant le fer de crainte ne pâlissent. Et ceux auxquels on a l'âme ravie, après leur mort encore jouissent pour ton service d'avoir perdu la vie. À la reine. Pour assurer l'Italie et la France contre l'effort de l'aigle ravissant, le ciel uni d'un lien blanchissant, le lys français au beau lys de Florence. Ce double lys, notre double espérance, nous a produit un bouton florissant, par qui sera quelque jour périssant, ce qui encore nous reste d'ignorance. Florence a donc par la française main, franche du joug dans le tyran germain, dessous ses lois maintes provinces lit, verra fleurir le siècle qui courait, lorsque la Vierge entre nous demeurait, et que Saturne était roi d'Italie.